Sharply on the red toggle. There is a mouthpiece for further inflation or deflation and a light to attract attention. Do not inflate your life jacket until you are outside the aircraft. Before takeoff, please study the safety card located within the area you are seated, as it includes important safety information specific to this aircraft type. It is essential that cabin signs and instructions given by the crew are followed. We would like to remind you that smoking is not permitted anywhere on board. Your hand baggage must be securely stowed in the overhead locker or under the seat in front of you, and it must not block any aisle or exit. Now please ensure that your seatbelt is securely fastened, tray table folded, armrests down, and window blinds open. For your safety, we recommend that you keep your seatbelt fastened at all times. Portable, relax, and enjoy the flight. Ladies and gentlemen, from the type of aircraft we have 84 6 adjustable using. Signore e signori, desideriamo richiamare la vostra attenzione sui sistemi di sicurezza di questo aeromobile. Questi sistemi possono differire da quelli di altri aeromobili sui quali avete viaggiato in precedenza. Vi invitiamo a rimuovere cuffie ed auricolari durante l'illustrazione di sicurezza. Tutte le uscite di emergenza sono indicate da un segnale rosso exit ed un sentiero luminoso lungo il pavimento si illuminerà in caso di emergenza per indicarvi l'uscita più vicina. Le uscite sono localizzate su entrambi i lati dell'aeromobile, nella parte anteriore, centrale e posteriore della cabina. Tutte le uscite sono anche raffigurate sull'apposito foglio illustrativo. L'uscita di emergenza più vicina potrebbe essere localizzata anche dietro di voi. In caso di evacuazione d'emergenza è obbligatorio lasciare i vostri bagagli a bordo. Per allacciare la cintura di sicurezza inserite la parte metallica nella fibbia e tirate l'estremità per regolarla. Per slacciarla, sollevate la parte superiore della fibbia. In caso di perdita di pressione in cabina, le maschere per l'ossigeno cadono automaticamente dagli appositi scomparti collocati sopra di voi. Rimanete seduti e tirate con forza la maschera per avviare il flusso di ossigeno. Collocate la maschera su naso e bocca, fissatela con l'elastico e respirate normalmente. Non preoccupatevi se il sacchetto non si gonfia, l'ossigeno fuoriesce comunque. Assicuratevi di indossare la vostra maschera prima di aiutare gli altri. I giubbotti di salvataggio sono situati in una tasca sotto il vostro sedile o nel pannello sopra la vostra testa. In caso di necessità, estraete il vostro giubbotto e indossatelo dall'alto. Portate la cinghia attorno alla vita, allacciatela e regolatela. Per gonfiare il giubbotto tirate con forza la maniglia rossa. È presente un tubicino rosso per gonfiare o sgonfiare il giubbotto e una luce per attirare l'attenzione. Non gonfiate il giubbotto fino a quando non sarete fuori dall'aeromobile. Prima del decollo vi invitiamo a prendere visione delle schede di sicurezza disponibili nelle aree in cui siete seduti, poiché contengono importanti informazioni sulla sicurezza, specifiche per questo aeromobile. È fondamentale che le istruzioni e i segnali forniti dall'equipaggio vengano seguiti. Vi ricordiamo che a bordo è ovunque vietato fumare. I bagagli a mano devono essere posizionati in sicurezza nelle caffettiere o sotto il sedile di fronte a voi senza bloccare il corridoio e le uscite. Vi invitiamo ora ad assicurarvi che la cintura sia correttamente allacciata, il tavolino riposto, il bracciolo abbassato e gli oscuranti dei finestrini aperti. Per la vostra sicurezza vi raccomandiamo di mantenere sempre la cintura allacciata. Dispositivi elettronici come tablet e cellulari potranno essere utilizzati in modalità aereo per tutta la durata del volo. Siete pregati di selezionare ora la modalità aereo e tenere in sicurezza i vostri dispositivi o di riporli in tasca. Se i vostri dispositivi e le loro batterie sono danneggiati, surriscaldati, emettono fumo o dovessero essere smarriti o cadere nella struttura del sedile, informate immediatamente gli assistenti di volo. Dispositivi più grandi, inclusi i computer portatili, devono essere spenti e posizionati nel bagaglio a mano nelle fasi di decollo e atterraggio. Grazie per la vostra attenzione, vi auguriamo un piacevole volo. Cabin crew, seats for the back, please. 7 los pasajeros, por favor, permanezcan sentados con los cinturones de seguridad abrochados hasta que la señal luminosa de cinturones se haya apagado. Sin embargo, por su seguridad le recomendamos que mantenga su cinturón abrochado durante todo el vuelo. También para su comodidad podrán encontrar buzones en el panel superior, regulador de aire acondicionado, la luz de proyección de llamada a tripulación. Los baños se encuentran situados sobre la parte delantera y dos en la parte trasera de la cabina. Gracias por su atención y el vuelo. shortly start our in-flight service by taking your hot food pre-orders. We will then pass through the cabin with our Getaway Cafe, serving you a great selection of drinks and snacks, followed by a presentation of our tax-free gift items. Full details and prices can be found in our complimentary travel guide. Please now sit back, relax and enjoy your flight with us. Thank you. Señoras y señores, muy pronto comenzaremos nuestro servicio bar tomando su orden de comida caliente. A continuación pasaremos por la cabina con nuestro Getaway Café con una gran variedad de bebidas y snacks, seguido de una presentación de nuestros productos libres de impuestos. Encontrarán todos los productos y precios en nuestra revista de a bordo. Por ahora, relájense y disfruten del vuelo. Gracias. Signore e signori, a breve saremo tra voi per prendere le ordinazioni delle vivande calde. In seguito passeremo con il nostro Getaway Café, servendovi una vasta gamma di bevande e snacks. A questo seguirà la vendita dei nostri articoli regalo. Tutti i dettagli e i prezzi sono illustrati all'interno delle riviste di bordo. Vi ringraziamo per la cortese attenzione e vi auguriamo un piacevole volo. Ladies and gentlemen, the passenger with our bar service, we want to inform you that we have a special promotion. If you buy any product for our bar service, you can get one scratch cup for only €1. Señores pasajeros, en este momento pasaremos por la cabina con nuestro servicio de bar. Me gustaría informarles que tenemos una promoción especial. Si compra cualquier producto en nuestro bar, podrá conseguir nuestras tarjetas de gas gana por tan solo €1. which helps charities while giving you a chance to win 1 million euros or a brand new car and other cash prizes. Most importantly, you will be supporting our deserving children's charities. At just 2 euro each or a bundle of 7 scratch cards for the price of 5. Your loose change will really make a big difference to our charity. On behalf of our charity partners, we thank you for your generosity and wish you the very best of luck. Thank you. Signore e signori, ci auguriamo che il volo sia piacevole. Tra breve passeremo in cabina con i nostri gratta e vinci con i quali potrete aiutare associazioni benefiche e inoltre avere la possibilità di vincere un milione di euro, un'automobile e premi in denaro. Acquistando i gratta e vinci aiuterete le associazioni benefiche a favore dell'infanzia. Con pochi spiccioli sosterrete queste associazioni acquistando con 2 euro un gratta e vinci o un pacchetto da 7 al prezzo di 5. Da parte delle associazioni da noi sostenute, grazie e buona fortuna. Señoras y señores, esperamos que estén disfrutando del vuelo. Muy pronto pasaremos por la cabina con nuestro fantástico juego Rasca y Gana, que ayuda a diversas asociaciones benéficas infantiles, además de darle la oportunidad de ganar un millón de euros, un coche y premios en metálico. Por solo 2 euros o un sobre de 7 tarjetas Rasca y Gana por el precio de 5, su cambio puede realmente ayudar. En nombre de estas asociaciones, les agradecemos su generosidad y les deseamos mucha suerte. Gracias. Hello, ladies and gentlemen. We have special promotion. If you buy five scratch cards, they will cost you just 5 euros. And if you buy 14, they will cost you 10 euros. Señoras y señores, tenemos una oferta. Si compran 5 tarjetas. From this moment, please remain seated with your seatbelt fastened. The table stand with the blinds fully open. As we are walking or standing in the cabin aisle and the use of the toilets is no longer permitted, we should be landing in less than 15 minutes. Señor pasajeros, en preparación para el aterrizaje, el capitán ha encendido las señales de cinturones. Desde este momento, por favor, permanezcan todos con los cinturones de seguridad abrochados, mesitas plegadas, persianas abiertas y apoyabrazos bajados. El uso del baño, así como por el pasillo, ya no está permitido. Aterrizaremos en aproximadamente 15 minutos. Once again, the seatbelts are fastened after the live and devices must now be switched off and enjoy in the cabin pocket until the seatbelt during the clock provided. Y señores pasajeros, estaremos aterrizando en aproximadamente unos 10 minutos. Por favor, asegúrense además de que sus cinturones de seguridad están abrochados, sus teléfonos móviles y aparatos electrónicos están apagados en la Gracias. Cabin crew, seats for landing. Welcome you to Madrid Barajas Airport, where the local time is 20 minutes past 5. So recommend celebration, secure function, and the aircraft comes completely stop and the passenger and fully exercises in caution while opening the overhead lockers and the item that you can abort may have become close to the flight. For those passengers who smoke respectfully to return the snack box area outside the terminal. For further information about the highway technology, please check out barcelona.com. On behalf of Captain Christopher Sebastian, your onboard crew today, we thank you for traveling with us from Wyoming. And once again, ladies and gentlemen, I want to apologize for this delay. We hope it didn't cause too much inconvenience. Thank you and good afternoon. Señores pasajeros, la compañía Ryanair les da la bienvenida al aeropuerto de Madrid Barajas, donde la hora local son aproximadamente las 5:20. Por favor, permanezcan sentados con los cinturones de seguridad abrochados hasta que la señal luminosa de cinturones se haya apagado y el avión se haya detenido por completo. Tengan precaución al los compartimentos superiores, ya que su equipaje de mano se ha podido desplazar durante el aterrizaje. Para aquellos pasajeros que fumen, por favor, absténganse de hacerlo hasta que no llegue a la zona designada para ello fuera de la terminal. Para más información sobre alquiler de coche, website, nuevas rutas y mucho más, por favor sigan visitando nuestra página ryanair.com. Finalmente, en nombre de la compañía Ryanair, el comandante, segundo a bordo, pero muy especialmente la tripulación de cabina de hoy, les agradecemos haber volado con nosotros. Les deseamos una feliz estancia aquí en Madrid. Una gracias y buenas tardes. Buenas tardes. Roger.